Are. Are. घर पे चलो। चलो। सीधे चलो उधर। नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हो? नया साल के लिए शुभकामनाएं। और आज मेरे माँ का परिवार, तीन भाइयों और चार बहनें आज कार्यक्रम व्यवस्था कर रहा है और अभी मैं वहाँ मिलने जा रहा हूँ। और आप लोग चैनल नया है तो सब्सक्राइब करना और वीडियो अच्छा है तो लाइक करो और कमेंट करो और वीडियो शुरू से अंत तक बने रहना। मैं कैसे वहाँ काम कर रहा है और क्या क्या है वहाँ मैं दिखाने वाला हूँ आप लोगों को, इसलिए सपोर्ट करते रहना। और चलिए आगे। और दोस्तों, गाड़ी चलाने वाला लोग के लिए अनुरोध करता हूँ, सावधान से गाड़ी चलाना, क्योंकि असम में बहुत दुर्घटना हुआ है, इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। Good evening to everyone present here today. This is the second day of the year 2024. So our family, our whole family have gathered here today to celebrate New Year together, and it's a great day because the whole family have been present today, and we should And we are honored. Yeah, and we are really honored to be here. To be here with the whole family, and we also wish that in future our family would be together like this again, so that we would meet again in the next year, in the past coming years, in the more coming years, sorry. And after that, I just want to wish everyone a very happy new year, and may this year bring you more joy and happiness. Thank you. Kardom, kardom. Pini ke ningkan 2024. Oh. Lasi, dak ke ne osomar ke korte, bang throksi so-arlo, bang phli sopinso, bang kethom. Lasi ne so ne mun atum, anta kalilang ne osomar don rap atum dak kecho kejun si netum ke rengdok rengni lo. Ningkan kimi akardom lo, kardom. Ningkan kimi akardom, ningkan kimi akardom. जोगिया एक तू ही जोग है मेरा, दिल हो गया रोगिया। Ningkan kimi pini 2024 arni kecho kejun, koi ning acho parong, don rap lo. Saiju lo korte moti, ichikli ningpi atum pen ningkan asek pen kachetong, lasi non mo, non ephrang kevang ita so thakthak si arnam atum ta nangpachedon noi de ho. To pini dak ningkan 2024, ningkan kimi puthot nangkachingthur thu kevang aningkan abang ke dak netum ani cheklepo akleng ahem si netum angjir do-an asaidu do-an pen nechiklepo, neningpi, nepei, nepo don chetong-et nangji pusi netum dak thiklo. Pini kachetong an abang ke netum do-an ason seta netum ning cheparong pensi cholo. Kadokave sitame akai isi non kevangji aningkan dingpi kedodun longji aphan ke Arnam ahirjume chohang ponsi netum ok ethanvet ok alam avelo. Elamthe isivet seta netum ke kaita lason chirum ver long nangji. Chithe tik, ekai echethe dotik, saru sar-eng dodun long nangji, eso esu, echikle, emunpi, nechikle muso, motho dak netum so ningkan nangkachingthur an ke kachingrum pensi pini laso kachetong isi, mane next kevang thuji, mo ephrang kevang thuji, non kevang thuji aningkan ta chetong thu nanglang pusi netum ahirjume kachohang. Laso ahirjume kachohang ke nechiklepo mar do-an, neningpi mar do-an, don do-an, nepi nepo do-an, nesomar, nemunpi, sob dopet pensi netum dak chingrumpet pensi dolo, hirjume chohanglo, lasi neli lamthe ta pading o-elo, la-ansi neli lamthe ingtonkoklo, ningkan kimi akardom. Kadokave atengsi ning arong, tik anlo, ning arong lo. Si, cholo, cholo. Happy New Year. Pini ladak kachetong, korte do-an, ma ingjir do-an, don rap chetong. Yo, pini aningkan, ningkan 2024 aningkan abang ke. Daksi jo, kecho kejun chopathiklo, korte do-an mate ingjir do-an. Kaita chinghon nangji, kaita cherap nangji, ekai dingpi. Lasi ning karong akardom lo, Arnam aphan tame, jo, ahirjume chohanglo. Lasi kardom. Kardom, kardom. Dak kadokave kachetong don rap purial hembang isi. Lasi itum pini ningkan kimi pu kecho kejun ning arong aje pen do-an ason sita kecho kejun. Korte mati do-an ladak kachetong peningkan 2024 aningkan, lasi sob ta ning arong arong aje pensi non jo kecho junlo do-an ason an setame, lasi sob aphanta hode ho. Ningkan kimi akardom hode ho. পৰিয়াল যিমান ইয়াত লগ পোৱা হৈছে, সকলোকে নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জনোৱা হ'ল। रोग यार तू ही रोग है मेरा, मन जोगिया जोगिया एक तू ही जोग है मेरा, दिल हो गया रोग यार तू ही रोग है मेरा, उम्र भर मैं तेरी परवाह करूं के मर जाऊं जो तू सपने देखे जिन्हें मैं पूरा करूं, कि अब तो रब भी है दूजा, पहला है तू। नेह का धागा जो लागा यूं, ना तोड़ जाना तू, ना छोड़ जाना तू, ना छोड़ जाना। नेह का धागा जो लागा यूं, ना तोड़ जाना तू, ना छोड़ जाना तू, ना छोड़ जाना। Happy New Year lo. Lasi labangso aningkan kimi nangkelut along abangke nanglitum ladak pini, nephu nephili pi ahem along neli ke a-ong apok-etlo. Lasi la nephu atum abang methang korte do-an chingrumpet pen lapen angjirmar do-an aphan chingrumpet pen alanglitum kecho kejun arong kachipi lapuson apor thiklo. Lasi labangso apor kethik ahut abangke alanglitum abang donrap kado-e aphan sitame, chorapsar junrapsar nang ning arong pen labangso aningkan keme nangji aphan pura itum Arnam ajak ahirjume chohangsar nangji aphan pu pu pensi mansan kadokave sitame alanglitum man ta chipilo. Lapu ke pu aklengsi lo jo. Lasi klang khade halapu abang. Halapu ke pu adak vanlo. Lapen akibisi hong lapu lo. Ako neli pachini thulang, lapu alanglitum nathu abangke angjir atum saide lo jo. Ladak vamlo. Oh, ladak vamlo. Ladak vamlo thotlo. Lake puke aneng akibisi. Amatsi. Pu abang aneng aklengsi lo. Oh. Lasi alanglitum aphan choro le pin un-e. Oh. Lake nipu lo. Oh. Alang lo. Lasi alanglitum aphan choro. Oh. Lake aphi lo. Cholo. Amatsi di alanglitum aphan choro le un-e. Kecho kejun pen chenglo. Pini lapuson arong aje kachipi alam abang ke lapuson lo. Lasi alanglitum sitame pini neliphan lethot sitame isi jo maphla kelok, kangthir-et. Alanglitum man nangpilo. Lasi labangso man nangkipi sitame lake saiso aman kali. Je labangso aningkan angbong sitame, rengdok rengni choklem arong chodam arong nangji aphan pura arnam adak ahirjume chohang pame pensi alanglitum mansan nangkipi lapen kecho kejun sitame alanglitum lapu-ansi item kasesemar lo jo. Kimu ladak ke Karbi atum kecho abisar ansi alanglitum kasemar, kimu a-ok dolo, lapen kangthu dolo, ke-fry dolo, lapen ki-up dolo, lapen bhaji soi soi dolo, salad dolo, kadokave dolo. Lasi alanglitum aphan choro le pin, lasi ephrang kevangji aningkan sitame alanglitum aphan ansose Hemphu Puthe adak pen sitame hirjume pedo pen laso aningkan angbong ansose keklem rap kedo rap katingki kachethan kadokave pen chenglok sitame alanglitum aphan sitame neli adon rap hui pen sitame hirjume pilo. Lasi arnam atum an sitame alanglitum aphan hirjume do-i pusi neli lamthe ta pining 2024 aningkan aphan kardom pisi alanglitum aphan an sitame ning aklong pen hirjume pilo, kardom. Kardom. Oh, aphrangsi, kadokave ong ni lapen pai atum do-an avian ta dak kedo-an itum chetong-an atum aphan aphrangsi abangke, 2024 aningkan kimi kardom pajir-iklo kadokave aphanta. Lapen netum ning arong lo pini mane kadokave itum family chetong dak ong ni lapen phu thi do-an avian tame itum ning arong pen aningkan isi pen ephong itum kachetong mane ning arongpiklo. Lapen mane neli ta charli heloving, but ningkan isi pen ephong ke mane, lapu-an mane family pi pen itum kachetong abang ke mane isi me-o angthek watenglo lapen ansose itum mane family kosonsi kachingthurji ma ansose, kosonsi itum mane ansose aphrang kengkam kachejorji aphan lahai abang ke netum kaiketa mane, family do-an avet an tame itum mane chingki chethan chimum bom ning thekthe bang yok ta kechok kechokche ke dolo, but mane ansose mane akeme aphan itum chethan chimum pom bom nangpo kadokave ta. Lasi, lapu cholo ansose mane arnam aphan ta ahirjume chohang nang ansose itum family, kemeseni aphan kadokave ta mane lasi la-an pensi neli lam kaningje abang ington ingkokpo. Kardom. Kadokave aphan ta ningkan kimi kardom dei. Neli po atum korte bangkethom lapen neli ni atum korte bangphli. Anke lapu neli bong atum, neli mehai atum, anke pu neli phu atum, nelok neli latum ta do, neli ningkan neli, ka-celebrate. Lasi. Neli ta, me ahin pen sita nanglitum aphan choro ning arong laso a-program ba laso kebi ponthek apot choro lo. Lasi, nanglitum ta neliphan aman apeng ahormai pen, poho pen neliphan aman apeng nangpi. Lasi, Neli ta nangchekroidun, lasi laso ateng le mo ning ta pathik pon nang. Lasi neli ta ame alin sita ning arongpiklo. Kardom kadokave aphanta, nephi, nephu ong, ni atum aphan anta. Lapen lason apor nangpi pon apot, neli ning arongpiklo pini la January 2nd, 2024. Lasi kadokave aphanta ningkan akimi akardom. Lasi neli lamthe ington ponkok. Dingin eh. Oi, confident de, confident. Laga. Ta, ta, ningje no, come on. Ta. Ta, bor-i no, bor-i no. Theni, thethom bang no chok ke. Kardom. Happy New Year kadokave aphanta, kardom. तेरे बिना मैं, मेरे बिना तू जचता नहीं। दिल पे जो नाम और कोई रचता नहीं। तेरे बिना मैं, मेरे बिना तू जचता नहीं। दिल पे जो नाम और कोई रचता नहीं। हाँ, संग तेरा जरूरी है, ना अब मंजूर दूरी है। मेरे हंसने पे रोने पे हक बस है तेरा। ये हर सुबह देखूं मैं चेहरा तेरा, तू सांसें बन जा, मैं धड़कूं दिल की तरह। हाँ, मेरी पलकों से ओझल हो ना तू ना, कि तुझको देखे बिना ना रह पाऊंगा। मन जोगिया, जोगिया, एक तू ही जोग है मेरा। दिल हो गया रोगिया और तू ही रोग है मेरा। मन जोगिया, जोगिया, एक तू ही जोग है मेरा। दिल हो गया रोगिया और तू ही रोग है मेरा। नेह का धागा जो लागा यूं, ना तोड़ जाना तू, ना छोड़ जाना तू, ना छोड़।